алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Чна милли искусстводиз ва материальный тушир культурадин ирсиниз бахшнавай передачайрин цикл давамар хъийизва. Чаз мугьман хьана музыковед, гзаф ктабрин автор Эдуард Ашурагъаев. Квез хвашкалди, Эдуард стха. Эдуард стха, чаз малум тирвал, лезги мани, лезги макьамар, лезги кьуьлер, ибур вири чи милливал къалурзавай яржар я, чак лезги ийизвай алатар я. Гьелбетда, алай йис малумарнава, гьа и йис яз Год народного искусства и нематериального культурного наследия лугьуз адаз урусдал. И йис ихьтин чи культурадиз, халкьарин искусствайриз бахшун гьакӀан кар туш, адаз вичин делилар ава, вучиз лагьайтӀа алай девирдин таъсир масад я, халкьарин милливал квахьзава, инсанрин бинеяр чпихъ къакъатзава, культураяр къакъатзава. Гьабур хуьн патал и йисни малумарнава культурадин йис яз. Куьне лагьайвал, винидихъди алай вахтунда чи милли халкьдин музыка са кьван хъсан гьалда авач. Вучиз лагьайтӀа исятда мани лугьузвай манидарри сегьнедал экъечӀна, виликдай чаз чизвай, чун чӀехи хьанвай музыкадиз, чун вердиш хьанвай халкьдин манийриз фикир акьван хгузмач. Къецепатан уьлквейрай къачузва макьамар, Азербайжандикай, маса-маса уьлквейрикай. Гьабур лезги гафар кхьин хъувуна чпи чпиз, хъийизва гьабурукай лезги мани. Лезги мани хъувурдакай хъувур вахтунда, амма мани гьам ятӀани, лезги чӀалал лугьузватӀани, ам чи милли культурадихъ галаз, милли ирсинихъ галаз адан са связни жезвач. Вучиз лагьайтӀа чи милли музыка, милли макьам, милли жуван халкьдин мани чаз атанвайди я чи бубайрилай, ма куьгьне девирда. Гьабуру лагьай манияр, гьабуру лагьанвай, янвай макьамар, гьакӀни гьабуру тунвай ирс, эгер чна къе чи алай девирдин манидаррини, абуру пешекарри сегьнедиз акъуд хъувуна хьуй, чи милли музыкадин гьал акваз-акваз хъсан хъжеда. Им сад. Кьвед лагьайдини, а кардиз фикир гана кӀанда хьи, чахъ милли композиторар ава. Готфрид Гьасановалай башламишна вичи милли, са милли ваъ, и вири Дагъустандин пешекар музыкадин бине эцигнавай кас. И къенин йикъалдини чи Маина Саидовна кӀвалахзава къенин юкъуз, Къагьриман Ибрагьимов кӀвалахзава, ва гьакӀ мад ава ма чахъ. Гьабурун манияр, гьабуру кхьенвай макьамар, авазар акъудна кӀанда сегьнедиз манидаррини муькуь инструменталистри. Гьа кӀвалахар гьабуру ийизвач, за винидихъ къейд авурвал, къачузва ина-ана маса уьлквейрикай, гьакӀ и вахтунда къенин юкъуз музыкани чи милли са кьван тарифдин гьалда гьакӀ ина авай туш. Эдуард стха, чна и чи милли макьамдиз бахшна им кьвед лагьай передача чна тухуз, чна веревирд ийизва, чи вилик фенвай чкаяр чирзава, гуьгъуьнамай чкаяр чирзава, гьихьтин месэлаяр чна гьална кӀанзаватӀа, веревирд ийизва ва гьадан бинедаллаз ихьтин са жуьре нетижаярни кьаз алахъзава. Чи алатай передачада иштирак авуна, чи тӀвар-ван авай чи лезги искусствода, культурада кар тунвай ксар Ярагьмед Ярагьмедова, Амар Меликова, абуру чпин фикирар лагьана. Гьелбетда, абур вахъ галаз гекъигайла маса девирдин инсанар я, абур инсанар, искусстводин векилар хьанва маса бинедалла. Вун жегьил кхьизвай кас яз, яратмишзавай кас яз, куьне кӀелнава культурадин просветучилище, ви бинеяр гьибур я, вун квел чӀехи хьана, ваз вуч багьа я чи лезги макьамда? Гьелбетда, куьне гайи суалдиз жаваб яз за икӀ лугьуз жеда. Эхь, Дербентда музыкальное училище за кӀелнаватӀани, жуван пеше гьана къачунватӀани, виридалайни сифтени-сифте чкадал искусстводин рекье заз багьа язва чи лезги халкьдин макьамар. Чи бубайри тунвай ирс, чаз бубайрилай атанвай, халкьдин манияр. Им хьана кӀанда гьар са лезгидиз, гьар са музыкадикай хабар авай, искусстводикай хабар авай инсандиз, ибур хьана кӀанда сифте чкадал. Ахпа жезвайди, ахпа къвезвайди я и композиторри тунвай ирс, гьабуру кхьенвай шиирар, гьабуру кхьенвай гьабурун манияр, маса шаиррин чӀалариз кхьенвай манияр, абур жезвайди уже кьвед лагьай чкадал. Халкьдин мани, халкьдин музыка, халкьдин аваз гьамиша хьана кӀанда сад лагьай чкадал. ГьакӀ заз, месела, сифте къвезва халкьдин авазар, абурухъ галаз вучиз лагьайтӀа гекъиг жезвай шей авач, абурун гуьзелвал, абурун гуьрчегвилихъ, гуьзелвилихъ. Ахпа къвезвайди уже и чи композиторри тунвай гьабурун ирс я, гьа музыка. ГьакӀ вахтунда тӀварар кьван яхъ ман. Месела, ма, Готфрид Алиевич Гьасанов, мад сефер тӀвар кьазва за и касдин. Вучиз лагьайтӀа адан кхьенвай музыка, адан вири 100% иллаки бине къачунва халкьдин музыкада. Ахпа Сейфуллагь Керимов, чи бажарагълу композитор, кьвед лагьай кас, лезгийрин композиторрин, Готфрид Алиевич Гьасановалай алатайла. Ахпа Амар Аюбов, Мегьамед Гьуьсейнов, Асеф Мегьман, къенин юкъуз кӀвалахзавай за винидихъ къейд авур Маина Саидовна, Къагьриман Ибрагьимов ва икӀ мад-мад чи лезги композиторар, милли музыкада чпин дерин гел тур ва тазвай ксар къенин юкъузни. Гьабурун музыка, гьабурун макьамар, гьабуру кхьенвай манияр хвена кӀанда, лагьана кӀанда, гьа манидарри агакьарна кӀанда несилрал. Вучиз лагьайтӀа икӀ жезвайди ман, шаирди кхьизва чӀал, композитордиз гьа чӀал бегенмиш хьана, ада эцигзава ам музыкадал, эгер манидарди гьам сегьнедилай халкьдал агакьар тавуртӀа, ам аламукьзава дезгедал. Чарчеллай шей ам аламукьзава дезгедал, ацукьзава адал руг. Са 5, 10, 20 йис алатай вахтунда ам саниз квахь хъувуна, ам гьим я, вуч я, чизвачир. Мисал яз кьан чна, и са пуд-кьуд варцидалай вилик газетда кӀелна за, интернетдани авай гьа ихтилатар. Москвада фондуна, са фондуна и куьгьне архивар хуьзвай цӀай кьуна ман, бедбахтвилин дуьшуьш хьана ихьтин цӀай кьуна, авай тир чи Готфрид Алиевич Гьасанован и инсанрал агакь тавунвай абур, яратмишунар. Гьа яратмишунар алай чарар кана гьа архивда авай. Абур санани амач. Ну, шида квахьнава ман уже. Квахьнава, абур уже халкьдал агакь хъийидач, гьакӀ тахьун паталди, гьакӀ тахьун паталди. Гьа себеб яз, я тахьайтӀа маса себеб яз квахьзава, къазунзава, куьгьне жезва чар. Квахь тавун паталди ам агакьарна кӀанзавайди халкьдал, халкьдин рикӀе, халкьдин мецел, халкьдин арада амукьдайвал. Гьа кӀвалахни куьне ийиз алахъна, чаз аквазва, куьн са шумуд ктаб кхьенва, алай вахтунда гьикьван кхьена чна рикӀел хкин, ви яратмишунарни я гьам, гьа са патахъай вуна ийизвай кӀвалах чи милли культура, милли макьам рикӀел хуьн патал, ам чи руьгьда ацукьун патал зегьмет чӀугвазва. Алай вахтунда, алай вахтуникай рахана хьуй, зун ктабрин месэладал зун фадлай машгъулзавайди. Гьеле училищеда кӀелдай вахтунда за материалар кӀватӀайди я, гьана чи иллаки вот Дагъустандин композиторрикай, иллаки жуван лезгийрин милли композиторрикай ма. Башламиш, сифтегьан зи ктаб акъатна, Дагъустандин композиторрин уьмуьрдиз бахшнавай справочник 2019 лагьай йисуз. Ну, анлай инихъди кьвед-пуд йисан къене жувавай жедайвал вилик тухуз алахъна, вилик тухвана, агакьарнава халкьдал. Алай вахтунда зун 10 ктабдин автор я музыкадин рекьяй. Гьабурун арада авазва пуд монография. Инал чаз аквазва ман чи виликни ква Готфрид Алиевич Гьасанован уьмуьрдиз бахшнавай монографияни ава заз, Керимхан Бабаеван уьмуьрдиз бахшнавай монографияни ава. Исятда сигнальный экземпляр акъатнава, тираж акъатнавач, дуьз лагьайтӀа, Сейфуллагь Керимован 100 йисаз бахшна, гьадакай са монография кхьенва. Исятда зи гъилера авай рукопись Мегьамед Гьуьсейнован уьмуьрдиз бахшнавай монографиядин. Гьадал кӀвалахзава за. Куьне делилар гьинрай кӀватӀзава? Делилар за кӀватӀзава иллаки Махачкъалада. Вучиз лагьайтӀа ибур вири гьана кӀвалахнавай инсанар я. Мисал яз кьан чна и Готфрид Алиевичакай делилар кӀватӀдай вахтунда зун Алкьвадрални фена, Алкьвадар Гьасан эфендидин музейдиз. Ахпа зун Махачкъалада Готфрид Алиевича вичи арадал гъана, къе вичин тӀвар алай музыкальный училищедиз фена, гьана делилар жагъана заз. И Национальный библиотека Расул Гамзатован, гьана гзаф основной делилар гьана жагъана. Ахпа чи багъри Лезги газетдин архивдай гьатна заз делилар, гзаф делилар, акъатнавай макъалаяр и йисара. Ахпа Керимхан Бабаеван делилар кӀватӀдайла, месела, за фена Мегьарамдхуьре вичин багърийривай кӀватӀна делилар, шикилар вуч аватӀа гьадан. Сейфуллагь Керимов хьайитӀа, гьадакай делилар кӀватӀдайла зун Махачкъалада ам авайди я, Национальный музей имени Алибека Тахо-Годи. Гьана авазва Сейфуллагь Керимован фонд. Папкаяр ава гьадан документар, гьадан рукописар, гьадан вири шейэр гьана ама. Ахпа идан делилар заз винидихъ тӀвар кьунвай библиотекадайни чи Лезги газетдин архивдилай къейри заз жагъана гьа ана, Тахо-Годидин музейдин архивда. Основной материалар гьана ава. Ахпа Сейфуллагь Керимован делилар кӀватӀдай вахтунда заз гаф кватай чкадал чухсагъул лугьуз кӀанзава чи бажарагълу шаир Майрудин Бабаханович Бабахановаз. Гьада заз гзаф куьмек гана, делилар вугана гьада зав. Ахпа заз чи шаир авайди я Вадим Жамалдинов. Гьадаз чухсагъул лугьуз кӀанзава, гьада заз гана бязи делилар. Маина Саидовнадин куьмек хьана, чухсагъул лугьуз кӀанзава заз и ксаризни. ГьакӀ хьана ингье ина-ана кӀватӀзавайди ма, вири гила ацукьай чкадал жагъидай туш, са инсандикай ктаб кхьин паталди адан материалар кӀанда, адан абур кӀанда, лагьанвай гафар гьинай атанва, вуч хьанва, цавай кьуна эцигзавай шей туш. Вири чешмеяр кардик кутазва, гъиле гьатай ва жагъуриз жедайбур. Эхь. Эдуард стха, куь яратмишунриз чи культурадин министерстводи, вуна кӀелай училищеди гьихьтин къимет гана, гьабуруз хабар авани куь яратмишунрикай, куьне ийизвай кӀвалахдикай? Эхь, за ийизвай кӀвалахдикай хабар авазва, за иллаки гьа, за винидихъ тӀвар кьур, за жува кӀелай музыкальный училищедихъ галаз алакъа хуьзва. Зи гьар ктаб акъатай вахтунда за гьанал агакьарзава ман гьабурал. Ктаб акъатдалди вилик за агакьарзавайди рукопись. Къачу зи гьи ктаб кӀантӀани, адан редактор язва гьа музыкальный училищедин директор. Гьадан музыкальный училищедин директор, редактор я зи вири ктабрин. Гьам килигзавайди я, гьада къимет гузвайди я рукописда амаз гьеле, рукописда амаз. Килигна затӀна гьада одобрение гайи вахтунда, ахпа уже за акъудзавайди аниз, вугузвайди я рукопись редакциядив, редакцияди уже ктаб гьазурдайвал. Гила чун мад сеферда элкъвена хквен чи манидал, лезги макьамдал. Алай вахтунда чи мехъерик, межлисрик аквазвай шикилар масабур. Гзаф вахтунда мана авачир манияр язва. Макьамар лагьайтӀани, гьар жуьребур. Инал вуна тӀварар кьур, Асеф Мегьманов, инал гзаф ихьтин чи искусстводин, чи манида гел тунвай композиторри, манидарри манияр, макьамар ван къвезвач. Ну, алай вахтунда, эхь, куьне лагьайвал, гьал алай девирда чи милли музыкадин гьал акьван хъсан чкадал, тарифдин чкадал алач. Вучиз лагьайтӀа, за виликдайни передачайрикай, инал чна кьиле тухвай передачайрикай сада лагьана вуна, вучиз авач, ала и гьалдал ма чи музыка милли. Вучиз лагьайтӀа, сегьнедиз мани лугьуз экъечӀзавайди, виликдай, месела яз, чи бубайрин девирда икӀ авай тир ма, квезни чизва, вирида чизвайди. Шаирди чӀал кхьена, композиторди музыкадал эцигзавай тир а чӀал, а чӀал вугузвай тир манидаррив, Чазни манидарар ма квезни чизва, ана чи вичиз Лезгистандин нурлу гъед лагьанвай Рагьимат Гьажиева мисал яз. Ахпа муькуь Дурия Рагьимова. Дурия Рагьимова кьван чна. Ахпа муькуь Фаризат Зейналова. Фаризат Зейналова, абур гила алай Седагет Саидова, абур, исятда алай девирдин. Эхь, абур алай девирдинбур я, зун рахазвайди ятӀа куьгьне девирдин манидаррикай, чпикай уже, гьикӀ лугьун за, халкьдин яржар хьанвай ксарикай. Мисал яз, ма Ризабала Агъабалаев, Айдунбек Камилов. Айдунбек Камилов, Керим Камилов. Керим Камилов. Мисал яз, ма хьана, эхь, ибуру янава манияр халкьдин манидал. Чун гьабурун сивяй ван къвез халкьдин манияр чӀехи хьанвайбур я ма чун инсанар. А манияр исятда хълагьзамач, а манияр виле аквазмач. Исятда мехъерик язва мани, я тахьайтӀа экъечӀна сегьнедал санал язва, композиторни вич я, манидарни вич я, шаирни вич я. Авазва ахьтинбур, гила виридан тӀварар кьунни ам жедай туш, авазва ахьтин манидарарни, мисал яз, гьайиф хьи ма, къенин юкъуз чахъ гаф гафунихъ, нота нотадихъ галкӀур тежез, экъечӀна сегьнедал зун манидар я лугьузвайбурни ава. Гьахьтин абур акъатнавай хьана къенин юкъуз, гьахьтин манидарар сегьнедиз акъатнавай хьана, яваш-яваш чи милли культура, милли искусстводин къиметни аватзава. АтӀа куьгьне манидар янавай манийриз гьуьрметни амач. Гьам композитордиз гьуьрмет амач а мани кхьенвай, гьам чӀалар кхьенвай гьа шаирдиз гьуьрмет амач, лагьай чӀал я има. Композиторни, рагьметлу Асеф Мегьманаз акур, композиторни, шаирни, исполнитель са кас хьанва исятда. ГьакӀ вахтунда йикъа авазнава. Эгер къенин юкъуз, атӀа куьгьне девирда композиторри кхьенвай, халкьдилай атанвай манияр хкана хьуй арадиз, акваз-акваз чи милли культура хкаж хъжеда вини дережайриз. Гьайиф хьи, гьелелигдай кӀвалах ийизвай касни авач. Куь гафариз яб гайила, акӀ жезва хьи, лезги макъам рекьизвайди хьиз, заз чиз акӀ туш. Лезги чи бинейриз яб гузвай ксарни ава, чеб цӀийи, лугьудайвал, цӀийи къайдада туькӀуьр хъийиз, аранжировкаяр ийизвайбурни авачиз туш, авазва гьабур. Ну, исятда куь лагьай гафариз къуват яз, жегьилар ава гьахьтинбур, маса ихьтин, маса халкьарин макъамар ам ийизвайбур, лезги манийрал эцигиз алахъзавайбур, чпин гафарал гьакӀ алахънава. Ну, муькуь патахъ мадни заз чиз хъсанвилер авачиз туш, гьихьтин хъсанвилер ава я и чи лезги музыкада лугьун хьи. Куьне лагьайвал, винидихъ за къейд авунвай гафарилай гъейрини, куьне лагьайвал, хъсан падни авазва. Хъсан падни авазва чи музыкадихъ ман милли. Эхь, авазва ахьтин манидарар, мисал яз. Къенин юкъузни, вот, халкьдин манияр, муькуь композиторри чаз тунва, ирс яз тунва, гьа манияр язавай инсанарни ава. Кьван чна мисал яз ман винидихъ тӀвар кьур Тарлан Мамедов. Алай девирда вичин сегьнедиз экъечӀиз кӀвалахзавай кас я. Ахпа муькуь Фаризат Зейналова, язава гьада гила халкьдин манияр. Ахпа муькуь Седакъет Саидовади тамамарзава. Ава, эхь, авачизни туш. Има, ну, икӀ ава ман, и халкьдин мани тамамарзавайбур тупӀарал гьисабиз жеда исятда, алай вахтунда. Основной масса жегьилрин манидаррин винидихъ за къейд авур гьа манидарар я, масана музыка гъана, лезги гафар чпи чпиз фагьум хъувуна, мани лугьуз экъечӀзава гьа инсанар я. Исятда цӀийи алай девирдин жегьилрикай рахун чун, куьне тӀварар кьурбур, гьелбетда, чпи тӀвар тунвай ксар я, лайихлу тӀварар къазанмишнавай ксар я, абур садавайни къакъудиз жедач чавай. И жегьилрикай рахун, жегьил группаяр авазва, кӀватӀалар авазва. За чиз куь алахънавай кас я лагьай и месэлаяр веревирдиз, тупӀалай ийиз алахънавай кас я, за чиз квез абур такуна амач. Гьабур рикӀел гъин чна, вужар ава гьахьтин таъсирдай шейэр арадал гъизвай жегьилар? Таъсирдай шейэр арадал гъизвай жегьиларни, гьелбет, куьне лагьайвал, ава чахъ. Мисал яз, и Амар Меликов къачуда ман чна, гьадан урус чӀалал творчество а касдин. Амар Меликов Дагъустандин лайихлу артист. Зун рахазва жегьилрикай. Гьа, алай вахтунда язва жегьилар. Амар Меликов вичи гаф лагьанва ва лугьузвай кас. И жегьилар чаз, лугьун, гегьенш къатариз тийижир ксар. Гьахьтинбур чизвани квез? Ахьтинбур лагьай вахтунда жегьилрик, дуьз лагьайтӀа, алай вахтунда халкьдин мани, алай девирдин поколениедиз акьван хушзавай затӀ туш. Халкьдин тахьайтӀани чпин авторвилин, чпин шиир, масабурун шиир, ихьтин лугьудайвал, рикӀел аламукьдай. Ну, алай девирда куьне суал, гайи суалдиз жаваб яз, икӀ, нин тӀварар кьван алай вахтунда, вот, Ринат Гьажибекован тӀвар кьаз жеда. Вич Азербайжан патай хтанвай лезги я, ина фадлай ина авайди я. Дербентда яшамиш жезвай кас, гьада алай вахтунда манияр тамамарзава. Халкьди къатарина хъсан кьабулзава ам, гьадан творчество. Ахпа чавай тӀвар кьаз жеда, мисал яз, Ашукь МутӀалибан, алай вахтунда жегьил ашукь я гьам. Ахпа чавай лугьуз жеда хьи, завай мисал яз, и ашукь Ширинан тӀвар хтанва, гьадан хтул ава, ашукь Шемширан гада. Башламишзава, сифте камар вегьезвай кас я ашукьдин рекье, ашукьвилин рекье. Ва икӀ мад авазва чахъ гьахьтин жегьилар. Ну, масабур садлан гила, вири садлан рикӀелни къвезвач, гьахьтин вахтунда ава жегьиларни чпихъ ихьтин, гьикӀ лугьудай тир, бажарагъ авай жегьиларни авачиз туш. Туш. Гьахьтинла. Алай вахтунда жегьилар музыкадин училищейриз, театральный институтриз, гьахьтин чкайриз кӀелиз физвач, куь фикирар и месэлада? Эхь, кӀелиз физвач лагьай вахтунда жегьилар, исятда девир гьахьтинди хьанва ман, ихьтин, гьикӀ лугьудай тир, урусдиз лагьайвал, урус чӀалалди лагьайтӀа, материальный ценнострихъ къекъвезва инсанар. Алай, иллаки жегьилар ман къенин. Яда лугьузва, музыка я ман, ада вуч гузва чаз? Гьахьтин вахтунда икӀ, материальный ам авачир, хийир авачиз акурди, ну, грубо лагьана хьайитӀа, хийир авачиз акурди физвай туш абур гьаниз. Фена экечӀзава маса чкайрик. Фена, маса тахьайтӀа, иллаки кӀелни экечӀ тавуна, фена патал кӀвалахал акъвазна къазанмишзава алай девирда жегьилри. Музыкадин патахъай рахана хьуй. За винидихъ лагьайвал, музыка са акьван алай девирда жегьилриз саймиш амач, материальный ценность туш лугьуз, виле аквазмач, фикир гузвач музыкадиз. Гьахьтин вахтунда, эхь, музыкальный учебный заведенийра, муькуь театральный учебный заведенийра набор са тӀимил кьван исятда зайиф хьанва алай вахтунда. ГьакӀ хьайила фин ийизвач ман, материальный ценность авачир хьана, фин ийизвач гьабур. Чи милли музыка са акьван тарифдин чкадал алач. Амма са кӀвалах ихьтинди ава ман, алай вахтунда чи акьалтзавай жегьил несилди лезгинка кьуьлуьнал амал ийизва. Алай вахтунда лезгинка аквазва ман и мехъерик, анрик, маса межлисрал фейи вахтунда аялар, жегьилар иллаки лезгинка кьуьл ийиз аквада. И кар акур вахтунда шадни жезва жувазни, вучиз лагьайтӀа лезгинка чи милли кьуьл я, чаз бубайрилай атанвай. Гьам лагьай гаф я хьи, амма бубайри тунвай ирс яз гьа кьуьл, къенин девирдин несилри, къенин гьа бубайрин невейри рикӀелай алуднавач. Гьелбетда, эхь, и чи милли музыка кьулухъ ягъунихъди са патахъай, дуьз лагьайтӀа, диндин таъсирни ава. Гьа диндин таъсир аватӀани, аквазва чаз, гьа гьинлай ятӀани санихъ фейи ам хьайи вахтунда, эхь, амални ийизва, жегьилар авазва, мисал яз, манини лугьузва экъечӀна, лезги халкьдин манияр лугьузвай жегьиларни ава. И кӀвалахар, ахпа муькуь лезгинка кьуьлуьзвай инсан, жегьилар, аялар, за винидихъ къейд авур. ГьакӀ хьи, гьа ихьтин кӀвалахар акваз жувазни жезва са тӀимил кьван руьгь кткизва жувакни, жувазни умуд жезва, чир жезва чи милли культура, милли искусство къенлай кьулухъни яшамиш жедайдак къвезмай несилрани. Чухсагъул, Эдуард стха, заз зи патай лугьуз кӀанзава, инал куьне лагьайвал, гзаф ихьтин месэлаяр, четин месэлаяр я, гьакӀ са халкьдивай вичин гьукумат авачир халкьдиз гьялиз четин я. Гьа гьукумат авай, еке хьтин тежриба авай, тарих авай халкьаризни гьа и милливал хуьнин музыкадин рекьяй, гьакӀ искусстводин рекьяй четин месэла. Им гьелбетда сифте нубатда федеральный властдин, республикадин, районрин властдин месэла язва, им са шакни алач. Идахъ галаз гьелбетда сад хьиз чи меценатрин куьмекни, заз чиз, герек къведа, гьахьтин ксарни авазвайди я, чпи къуьн кутазва, рикӀел хкайтӀа, исятда и культурадин йис яз малумарнавай алай йис, 22 лагьай йис, Москвада Щукинский театральный институтдин директор, народный артист Россиядин Князев атана, абуруз кӀанзава лезгийрин студия ахъайиз чпи ана. Инсанар кӀватӀзава, жегьилар кӀватӀзава, гьахьтин кӀвалахни фадлай кьулухъ тухузва, ида мад сефер къалурзава, гьукуматди и чи лезгийрин, са лезгийрин ваъ, гьакӀ халкьарин милливал хуьн патал кӀвалах тухузва. Гьавиляй чна умуд ийизва, аквадай хьтин дегишвилер чи культурада, чи макьамдани, чи искусстводани жедайди ва къе чи передачадиз атана, ихьтин суьгьбетда иштиракна, чухсагъул лугьуз кӀанзава, куь яратмишунар маса кьакьан кукӀушрихъ агакьрай, сагърай куьн, чухсагъул.